Цӕгат Ирыстоны байгом йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн фыццаг инклюзивон театр. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ сывӕллӕттӕн равдыстой спектакльтӕй скъуыддзӕгтӕ. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр ахъазыдысты аргъау «Колобок» ӕмӕ «Курочка ряба-йы». Мадзал сарӕзтой ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Культурный минимум»-ы фӕлгӕты. Йӕ амидигӕнджытӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ Ростелеком цы цӕгатирыстойнаг филиал. Йӕ сӕйраг хъуыды йе нӕниздзинад хъыгдард цы сывӕллӕттӕн у, уыдонӕн фадат уа иннӕ сабитимӕ иумӕ архайын, цӕмӕй се хсӕн хӕлардзинад уа. Проект уыдзӕн ацы азы кӕронмӕ. Кӕронбӕттӕны равдисдзысты спектакль. Сывӕллӕттимӕ сценӕйыл ӕмархайд кӕндзысты цыргъзонд ӕмӕ ӕрхъуыдыджынты фӕсивӕдон театры актертӕ. Равдыст фенӕн уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы гом арвы бын фӕзыл. Нӕ республикӕйы ахӕм мадзал кӕй сарӕзтой, уый мын тынг ӕхсызгон у. Рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, цӕмӕй нын нӕ сывӕллӕттӕн инклюзивон театр байгом кӕной. Ахсджиаг хъуыддаг у. Нӕ сабитӕ цардмӕ ӕндӕр цӕстӕй кӕсын райдайдзысты. Гыццыл сӕм ныфс дӕр фӕзындзӕн. Тынг хорз уаид, цӕмӕй нӕ республикӕйы йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн сӕрмагонд аивадон секцитӕ куы бакӕниккой, уӕд.